Идалыкын книгаже конкурс нерген умбакыже. Тачысе кечын ты конкурсыш 114 йодмаш пурен, нунын кокла гыч икытше поэтесса Зоя Дудинан книгаже-влак. Авторын усталык корнылаж дене черетан материалыште палдарена. Виян еҥ ок кычал пагалымашым, йот еҥ деч ок вучал вуй савымашым. Ок йод йолташ дечат йӧратымашым, сӧрен йӱдат-кечат ӱшан шижмашым. Эсогыл родыж деч ок кӱл шийнадыр, кӱсенже рожын кеч тыгай вот кадыр. Лач патыр еҥ пура тул вӱдышкӧ лӱдде, лектеш тушман тура, но сарзе еҥ вӱге. Шӱм-чон дене поян да порылан оян, вет тудын кӧргӧ чон шоя ден чынлан он. Виян айдеме лач тыршашке калыклан, талешке марийлан юмат почеш капкам. Тиде поэтессан илышыже книга пелен, ӱмыржӧ мучко тудо поро йолташыже. Юмын ӱдыр огеш пу вашмутым книгашке почеламут-влак шым ий жапыште погалтыныт. Тиде тыглай сылнымут сборник огыл. Поэтесса шке книгажым театрально-поэтический сборник семын палемда. Тыште театрыште модмо спектакльлаште, а тиде Ший Пампалче, Марий парк мюзиклыште йоҥгышо муро-влакым пуртымо. Почеламут-влак ныл ужашлан пайлалтше улыт. Кумда верым Андрей Эшпайын семжылан возымо курык да олык марий-влакын мурышт, шым сӱретан поэтический произведений налеш. Книгам сӱретче Сергей Таныгин сылнештарен. А ик ужашыжым пӧлекленам вот пӱтынек кумалтыш мут нергезеш возымо почеламут-влаклан. Она еҥ-влак эре йодыт тиде почеламут-влакым. Тиде идалык мучко толын шогышо йӱла, пайрем-влак влаклан возымо почеламут-влак. Те тыгайрак триптих дене шмуцтитул келыштаралтын Сергей Таныгинын. И вот кажне ужашлан келшыше сӱретым Сергей муаш полшен. Шнуй Петрын олаште теве тиде ужашлан Сергейын лийын Санкт-Петербургышто ыштыме сӱретше. Тудо Питер ФМ кином сниматлымаште лийын. И вот тыгай сӱрет тудын шарнаш кодын. И мый тиде сӱретым лудшем-влаклан ончыктынем ыле. Книгам йӧратымаш тений вич книга дене улаҥден. Йолташыже-влаклан книгам шочыкташ полшен, редакторышт лийын. Зоя Михайловна, те идалыкын книгаже конкурсышко вич книгам пуэнда. Южо книгажын редакторжо улыда, а ик книга шкендан книгада. Тугеже гын, могай книга да и могай шонымаш дене пуэнда? Илыш книга пелен эрта. Мый йӧратем книгам, мый книга издательствыште ятыр ий пашам ыштенам, и тиде йӧратымемым илыш мучко чонышто арален ашнем. И книгам ышташ мыланем моткоч келша, чумыраш келша, редактироватлаш келша, дизайнер ден каҥашаш келша, автор дене мутланаш келша. И тиде вот йӧратымаш тыге мыйын тений вич книга дене улаҥдыш. Кызыт нуно идалыкын книгаже конкурсышто таҥасат. Ончер шӧрлыкыштӧ самырык ме улына, Лидия Веткина Шернур велын тошто марий вургемже нерген каласен пуымо «Жить по солнышку» книгаже, Зинаида Ермакован «Тылат гына сӧрем» сылнымут сборникше верым муыныт. Зинаида Васильевна пеш тыгай йӧратен моштышо айдеме, и вот йӧратыме айдемылан илыш мучко возымо серыш-влакым, тиде кудлымшо ийла гычын коликымше курым марте могай серышым почеламут дене возен, колтыдымо серыш-влак манме тыгай вуймут йымалне тыге палемдыме, тыгай книгам савыктен луктын. Уло мыйын тыгай мунло айдеме, тӱҥ уна еҥ, кудын дене мый илыш мучко мутланен илем, ой каҥашым йодам. Южгунам вурсем, может быть, ала-мо шотыштыжо, тудат мыйым шылтала ала-мо шотыштыжо. Тиде Александр Таныгин пешак ушан, шотан айдеме. Тудо шке чоныштыжо калык шинчымашым арала. И вот тиде калык шинчымашым тукым гыч тукымыш каласкален кодымо моштымашым, умылымашым тудо шке чоныштыжо арала. И тиде чонжо ме почаш полшенам Ший мундыра. Серебряный клубок книга дене. Книга печатлялтын Нижний Новгородышто, тусо редакторыште, а мые марла редактироватленам. Рушлаш кусаренам тиде книгам, и вот Александр Ивановичлан таум ыштыме семын мый тиде книгам конкурсыш луктынам. Зоя Дудина шкенжын книгаже-влак дене идалыкын книгаже конкурсышто ик гана веле огыл таҥаса. Лектышыжат лийын. Конкурсышто тудын книгажым кум гана эн сай семын палемденыт. Марий книга издательствыште пашам ыштымыж годым шкежат ты конкурсын шочмаштыже надырым пыштен. Тунам конкурсын лиймыже нерген темленыт. Шонымаш сайлан шотлымеке, тачысе кечынат конкурс ила да вияҥын гына толеш. Идалыкын книгаже 236 конкурс умбакыже шуйна. Конкурсышто участвоватлыше-влак коклаште кугу вашталтыш уке. Тыште молгунамсе семынак савыктыше организаций, автор да возышо коллектив-влак участвоватлен кертыт. Йодмашым 2032 ий 3 ноябрь марте погена. Конкурсышто 2021-22 ийлаште савыкталтше книга-влак. Тыгак 3 ийыште лекше, но кодшо ганасе идалыкын книгаже конкурсышто таҥасыдыме савыктыш-влак участвоватлен кертыт. Жюрин еҥже-влак книга-влакым 12 номинаций дене аклат. Тыште изирак вашталтыш уло. Ондак, мутлан, эн сай шанче савыктыш, тунемашлан эн сай савыктыш лийын гын, тений тудо вашталтын да шанче да туныктыш эн сай савыктыш маналташ тӱҥалеш. Эше теве тыгай ешартыш уло. Ондак йочалан эн сай литератур номинаций лийын гын, кызыт йоча да самырык-влаклан эн сай литератур лӱмдалтеш. Тиде конкурс, мый шонем, марий книга искусствым аралымаште, йӱлам кучымаште, ончык вияҥдымаште моткоч кугу верым налын шога. Тау библиотека пашаеҥ-влаклан, кудыжо тиде конкурслан илаш йӧным ыштен шогат, пашам ыштат тиде конкурсым лийже манын. Кажне авторлан, кӧ тиде конкурсыш ушнен, тыгай кугу таумутым ойлем да книгам йӧратышт, книгам лудшо деке шукташ тыршышт, книгам аралышт ман сугыньланем. Конкурсышто участвоватлаш шонеда гын, жап шуко кодын огыл. Тугеже гын, Чавайн лӱмеш книгагудыш вашкыза да йодмашым пуыза. Автор-влаклан каласыме шуэш: кунар заявкым ондакрак возат да кондат гын, тудым шукырак еҥ ончен, аклен да тудлан йӱклен кертеш. Молан манаш гын, конкурсышто «Приз читательских симпатий» лӱман номинаций уло. Выставкыш толшо кажне еҥ книгам ончен, лаштыклен, шкаланже келшышым ойырен кертеш. Идалыкын книгаже конкурсым марий тыште кечын иктешлат.